ezemidlalo azishe today lapha eBhongweni eCook House. Next to me ngucoach weLa Masia, coach Waya. Coach asixelele yena bana what it means to coach apha eCook House, also with the challenges abanazo apha eCook House. And I've heard that the team yakho iLa Masia, coach, they have both status now, they will play National League. What it means to coach as a boys? Sasazi no invisa kamandi kakhulu lonto leyo. Otherwise inatsike opportunity efanana nale bekudala silindele kakhulu because of kune chances okanye kunabantwana abakwaziyo udlala apha but ezingekho i-chance into yobana mazikwazi uzothathwa apha. Now ngoku singene ku-Hollywood, sithenge i-status ku-Hollywood. Now ndingenile as a coach, but ndizokwenza sure that ukuthi ndiyazithatha ndiyazisa straight kuMotsepe e-league. Yes. Whenever you obviously uthenga National League, kune age quota afuneka isetshenzisiwe, under 23s, under 21s, yeah, under 21s, and also the balance of junior players and also the senior players. Coach izihamba njani? Ndiye ndayilungisa kakhulu lonto leyo, yiyona nto ndiyaziyo because sasike sayidlala kuqala ingu-Castle, so that ndandicoacha phaa. Now it's easy for me that ukuthi mandizilungise ndibhalansise kwinantsika kwi-unders, under 21 and then ne-senior players ngokunjalo. That's why ke ubona nangoku ndibhizi lonto leyo. Otherwise I'm ready for into yobana ndiqale ngoku inantsika i-league. Yes. Yes, when xa silu ready for qala league apha around akusay Blue Crane area, i-talent zezi boys xa uyijongile injani their development to sikwazi uparticipate kule Hollywood League? Remember, it's a lot of potential here. Blue Crane yonke iphelele, ndibala iSomerset, ndibala iCook House. Now ndikwazile into yokubana mandibe nexesha into yokubana mandidibanise because of kakade bensendiyilindele into yokubana sizalifumana lithuba lento yokubana singene kwi-Hollywood League. Yes. Xa ungena Hollywood uyi-team entsha, nine-ambitions as a team or ekuhlaleni eBhongweni kujonge lukhulu kuni, zithini ezakho or ezenu ambitions for your first season yenu? Our first season we need into yokubana sihlale singa-relegate. I know that into yokubana kuzoba nzima kakade nxa sesingenile because it's a lot of team ezikhoyo ku-Hollywood bezikade zizama at least u-5 position xana sigqiba inantsika i-league. Ndingaba happy kakhulu. Yes, Msasa. Before ndivale, your message to abantu baseBhongweni bazonisupporta in numbers anidlala i-games zenu, especially home games zenu. I know le area yenu away game yamfeel aba away game dlala kude, yabona. Thina kubo umyalezo wakho? Umyalezo wam eziba sendiqalile kakhona kwi-radio yethu yalapha eCook House, just for invite abantu abakhoyo around i-Blue Crane. Sithi mabaphume bonke baze bazobona bazosupporta abantwana babe nokwazi ukubheka phambili because of the moment bebakhona i-parents naphina umuntu bakhona i-support kangakumbi if ubaba nasinothi sikhawuleze sisebenzise okanye sifune i-sponsors zikwazi unceda apha. Ndiyacinga into yokubana singalala kenye indawo, you understand, just ubetha okanye ususa nezinto zezi-crimes zenzekayo apha kule ndawana yethu incinci. Nazi izinto ndizisusayo ongakumbi mna kwelam icala kakhulu. Yes. Coach, good luck for your season. Inkosi Msasazwana. Guys, ezemidlalo ziyasha kabani nazivela ku-coach that obviously there are challenges abanazo apha kwi-team yabo, and also uyabiza ebongoza kuba isabotage zaseBhongweni eCook House mazize basapota i-team yabo zemidlalo. Bukele emakhaya silapha eCook House. Now I'm joined with two players zeLa Masia ezilapha eBhongweni. They will tell me bana bona to play for La Masia, what it means for bona talent, what it means for you to play for La Masia, or especially now they will participate also on Hollywood League. Okay, to play for La Masia, I think we get some composure and we get something that he experienced because La Masia is grooming people, such as youngsters. As you see, we have got every category here. So to play for La Masia is just like a dream, you see. And also, which position do you play? Now I play as my coach just tell me I'm a utility, you see, but most of the time he just put me on a attacking or a center striker. Yeah.
obviously abantu balapha kuKaSePongweni, they've got ilento i-target zakho as a player playing attacking. I-target yakho for goals this season. Yeah, for me, I think I think I can reach 20 and stuff like that. Yeah. Are you sure, 20, bruh? Yeah, I can do so. Okay. I What? believe in myself. Yeah. I believe in myself, so I can take it 20. I can take it. And lastly, your talent. What do you love or you're playing for La Masia? Okay, what I love, especially on La Masia, they have got what we call Ubuntu plus. They have what we need, especially as a youngsters. They chase us out of the drugs and stuff like that, you see. So most of the time, they just deal us most of the time with the football. So for you to be involved with such a crime things, I think it will be very, very rare, because most of the time will be weak because of training and stuff like that. So I love La Masia because of those things. They chase us from the drugs and stuff like that, and they just groom us, and they scout the talent from those guys. So I love that one, because it's not just like we're taking people outside, so they just grooming from around. So this is what I like from La Masia. Cham, all the best ne season ne. Ukora 20 goals kene. Sure. Now guys, I'm going to be joined by Usihle. Usihle got a good height. Welcome to Azishe boy. Unjani namhlanje? Philile Khondo kunjani kuwe Grootman? And phela proud le position height yakho boy iyathengisa height yakho. Andi center back ngiyalunga na right back. Yeah Grootman. So zithini roles zomuntu odlala center back or right back? Xa uyi center back into funeka uyazi le nokuba ibhola funeka ngihlale kakhulu emhlabeni wethu, because there might be mistakes ezinothi zenzeke. Xa uyi right back funeka wenze sure ba you are fully fit for la position, because there comes a time whereby funeka siathekile and then funeka siphinde sibuyile xa ibhola ixuthiwe, so funeka ube naso istamina salandawo. Yeah Grootman. Xa uthetha ngestamina, how do you wenza njani to keep fit the whole week? Grootman, jogging nokuza apha ejimini, sibe physical apha ejimini, testane one another, siathekana apha ejimini, sidlale against each other. Yeah Grootman. Now Hollywood best last season, Hollywood best league last season. Hollywood ndithi mina La Masia sizawuqhuba naye side siyoxinga apho sawuthi sixinge khona ukuba sawuxinga Grootman, because kule team we've got best youngsters and siyasupportana, we care for each other. Ngeso spirit ndiyabona ba singaya phambili. Your message also ndibuza coach wakho umyalezo to abantu baseMpongweni, because ecala lakho as a player wena coach uthile yena as a player wena, what is the message to Architect Hlalini nabantu abafuna ukubukela xa bukele wena onina bazobona ntoni? Xa ubukele thina nzawuthi ubukele ibhola yaphesheya, because apha kuthi awunozumfumane umuntu over kule age isikuyo ngaphandle ko talent. Utalent ulapha yena for ugcina ispirit sethu seteam, to show us into yokuba kuqhutywa njani ki levels ezingaphezulu. Eziba sizi youngster thina sifuna ngapha thina 20 years mina Grootman. Sizi youngsters La Masia into besicela thina inkuthazo ebantwini, kwaye ki youngsters ezifana nathi ingaske zidlala ibhola ziphume kinto ezifana ne drugs, because azilunganga ezazinto Grootman. Ubuyabona nangoku size ne youngster apha ejimini zizo train Grootman, ke ziphume ezintweni ezithethisayo. Awuthilam, thanks man, all the best after season career yakho. Sure brother, sure sihle. Bubukele emakhaya ke silapha ku Azishe. Ningayindawo kuninzi okuzayo apha ku Azishe. Please ningayishiye channel. Ihlale kunjalo ku DStv ku 260 obuso bakazizi ku Azishe. Babukele emakhaya Azishe ke ngo-2026 ngulinge ngokucabe ngozizi sibuyele kwakhona with uAzizi imidlalo zonke ziyasha apha ku DStv 260. As ninyazi andiyamela with uLokhanyo Wasa, by now eBhayi uyaziwa, in the Eastern Cape uyaziwa, actually in the whole South Africa uyaziwa when it comes to developing abantwana kwezemidlalo, especially kwi-football. Coach Wasa unjani namhlanje? Ndiyazibulisela kubabukeli, ndiyazibulisela nakuwe. Kuyaphileka man, ukhala kuzosinceda. Sibulela nje inkosi isigcinile. Sithi kude kwalapha Nkosi unathi. Ndiyaphila. Coach, you don't need intro because of everyone knows you and kwazi abanye they don't know playing days akho abantwana bakwazi as a coach show village
NMU, Morning Stars, yabona zininzi teams othe wazicoacha apha in the Eastern Cape. Where qale phi the love of coaching yakho with development coaching up to seniors? I-coaching iqale apho bendidlala khona, apho ndikhulele khona kwi-Show Village United Brothers Football Club. Ndadlala in such an extent that ndazibona sendincedisa kwalapha eklabini intoba abantwana babengena mntu wobagada. And then ndaqala apho ke coach abantwana, and then it's when I realized intoba sisiphiwo sami esi. Mandibe ngathi ndiyaqiniseka kuso, kodwa ke ndingekaqondi into, kodwa ndikhulile kuba ndiye ndayirealize xa ngondicoacha amakhwenkwe amadala nalapha kum ndisemncinci, because ndiqale i-coaching at the age of 13 years. Qha ke bendinengqondo endala ke kucacile ngelaa xesha, kuba ke ndizibone khona ukuthi ndinesakhono. Xa ndizawukwazi into yoba ngaba ndiyogubhulula indoda endala kunami isethaveni ukuthi izawudlala ngomso, ingandibethi iye-realize ukuthi ndenza into right for i-community. So it's when I realized ukuthi no, zikhona isikhona isakhono senoba ndingakhokela. And then ndaqhubekeka ke ndidlala ndicoacha yonke ke loo nto. If bangabi i-Show Village ibingekho, ngendingakhange ndibe kanti ndiyibonile loo nto leyo. And then ekukhuleni ndiye ke identify nasekudlaleni ke i-subs, Southwestville United Brothers, uZola Zuzile wandithatha wayondlalisa khona, ndakhula under i-coaching yakhe while nam ndicoacha. And then ke ngoku when I realized into yoba nyhani ngoku mandiyithathe serious nale nto ye-coaching while ndidlala, because ndazibuza imibuzo into yoba ngaba ndifuna ntoni kanye kule nto. Because ndicinga into yoba awusoze ube sentweni ungenazo injongo. Ndathi hayi mani ndifuna uphangela ngale nto ndiyithandayo. So ndaqonda ukuthi zininzi ke-opportunities kwi-football, into yoba ngaba ungayi-professional player, ungayi-professional coach, ungayi-agent, ungasi-scout, zininzi i-administrators. So zininzi, ndazixela ukuthi mandihambe ke ndibuyele ekhaya kwi-Show Village ndiyoyilungisa so that ibe yi-club, because nezinye ii-players ezincinci beseziwelela ziwelela i-NU6. Ndaqonda mandiphakamise indawo le ndihlala kuyo, savana ne-subs, yandikhulula ngesihle. And then ndibe ndisithi ke i-subs ndiyayibanga likhaya lam. Ndathi ixesha lento yoba nam ngoku ndiyoma eyam indlu ngoku isekhona i-subs, of which ndiyenzile loo nto successfully. I-history yona iyazithethelela as uba ulinge esitsho naye. So ndikhulile ke nalo coaching. And then ekukhuleni kwam ndayowina i-tournament ye-Angel ka-under 17, sidlala ne-School of Excellence, i-FC Copenhagen School of Excellence. Sicoachwa yi-mentor yam ke late uvelile Dyaloyi, may his soul rest in peace. Ndambetha ke kwi-final, and then sathathwa ndayosiwa e-University of Pretoria. Apho ke ngoku ndiye ndabona khona abanzi ngendaba ye-coaching. Ndafumanisa into yoba inzulu and ayikululanga this thing, because ngoku ne-education phakathi, and ndayingekho sengqondweni into ye-education ke mna ke coaching, kodwa I think it was 2006, 2007. Yeah. So ndathelekisa i-coaching yam versus i-training endizifumanayo apha, ndafumanisa into yoba ndikwi-right direction, but ke bendingazazi ke ngoku ezinto zikhumshwayo kuthiwa zii-methodologies, zii-principles, zintoni ze-coaching. And then it's when I realized ukuthi no, mandingene kule nto. Nyhani ndangena ndafunda ke ngoku, ndaqala noba ndenze i-coaching. Nayo ke umntu ophaa angacinga uba yinto yodlala. It's when I realized into yoba akuncedi kwa ujampa isikolo uthi uzawubalekela kwi-coaching, because if ubaleka i-maths okanye ubaleka i-physics uzawuphinda udibane nayo. So ndazixela ukuthi at least yinto endiyiphilayo and yinto endiyinikiweyo nguThixo, mandiyenze. And then ndaqhubekeka ke ne-education. Kule ndawo ndime kuyo ndine-CAF A license. I think yi-license yokugqibela before uyokwenza i-instructors course nezinye apha eAfrika. Ndihleli nayo ngoku. So nangenxa ke yokukhokela, Coach, I think you have to also mention that maybe we top 2 or top 3 abantu in the NMP or in the Eastern Cape actually to achieve CAF A license. Yes, because even ndim noSiya Gwambi, Coach Siya Gwambi kwi-Bushbucks, I believe, no coach it's a colored guy, just that, and he wasweleka naye, may his soul rest in peace. Kevin,
naye yayisithi ababehambile bethunyiwe, and fortunately enough ke sithunywe iSAFA NMB under i-leadership kaMonde Mhletywa. I-funds zonke zaphuma under yena because it was too expensive for us ukuthi sasinoyokwenza loo nto in Joburg, because basenzela everything, booking of flights, hotels, everything. So loo nto nathi sazikhandla ukuthi at least masube nento esiyenzayo, of which sibuyile. I was no coach Nzenze, we went to even St Albans to do the coaching clinics namabanjwa njalo njalo. But ke ngenxa yento ezininzi iye yandiforce ifootball, because omnye uzawubuza kwenzeke ntoni kwicareer yakho ye-coaching. Ngenxa yo ndizibone because still remember even the varsity NMU back in the days, we took them, I think, final, ne? Yes, because I was also approached by NNMU as a head coach by Coach Luyanda Ncwadi Wansondeza, and then fortunately Mark told me one designer, and then I started la club as NNMU kunzima. But sazenzeke xa uyiphiwe ke into uyiphiwe ke nguThixo, iyathatha ngozenzekele, because naye i-sports manager sasingabelieve ezinye into zasenzeka NNMU. And then ndicoachile ngo-2011 ngo-2011 siwone i-national, but ndiye phayana kuba uNcwadi wayendisondeza because bendicoach ama-lady. Esithi ufuna ngenxa ye-experience, undisapha ngenxa ye-experience nokwazi unondazi isakhono sam ukuthi mandincedisane naye. Then we went to eLimpopo, sawina i-national tournament, ndi-assista uNcwadi. And then sabuya ke ngoku ndathi take over team ngo-2012, uNcwadi wabe sephumile ke ngoku yena i-men's team. And then so preparation for varsity football. Nalapho kwi-varsity football i-mandate yethu was just let's reach the semi-finals. But I made it clear even before we go to the final that we will be in the final. And then fortunately enough we did that and achieved that. But ke ngenxa yezinto ke ze-finances i-NNMU zangikwazi intoba ngabe ngakwazi undigcina, and then savala ukuthi masikhululane. Ndine-belief ke kweli xesha sendikulo, if bangaba ndiyasebenza ngaphandle kwemali mandiyovolontiya apho ndikhulele khona. So yonke into ndiyenza phaa kwi-Show Village. So ngenxa ke yento ezininzi endaphe ndiforseke ukuthi mandime kwi-football coaching, ndingene administration, because Motherwell. Because my next question will be, before we close it, like Abantu wants to know bana currently what are you up to with the development of the community? Yes. So ndiye ndazibona ke ngoku iMotherwell yonke ifuna ndikhokele. You see, ndakhokela ke iMotherwell and i-deputize uMr Deketa uThobela as i-president, as a vice president. But ngenxa yengxaki zakhe ke nezinto ezipersonal wadecide ubuye umva ndalidisha iMotherwell up to yaku-situation where iMotherwell ngoku kukho abantu kwi-football abangasekho for i-development. And then we decided to fight Londo because ekugqibeleni this thing, it's not about us. At some point Motherwell ke siyayazi zonke ba ibe divided, and it divided the entire region. So but we tried our best. Now stage esikuso ngo is to unify iMotherwell, of which lay process ihamba kahle, so that iMotherwell iyaziwe ukuthi is one of the biggest LFA salapha e-Eastern Cape, eyakwazi ukuthi at some point ibe ne-team eziyi-6 ku-ABC Motsepe, your 10 teams ku-SAB leagues. So we want to revive that, we want to bring that back to football yethu eMotherwell, of which sisebenzisana kahle to do that. And then immediately after that ndicinga into yoba ndizaba ndiwugqibile umsebenzi wami when it comes to administration, ndibuyele back to where I belong, kwi-technical, ndizokwazi ke ngokupursue kakuhle icareer yam ye-coaching, because ndiyafuna ubuyela. There were opportunities even outside the country for into yoba ngaba ndingahamba, but because of ndingakwazi uyishiya into xa ndiyenza ndishiye phakathi. iMotherwell it's where ndihlala khona, and izinga le-crime eselikhulile ngoku, sizama uminimize ezo zinto ezo. Kodwa ndicinga into yoba ngaba by the end of this year ndizabe noko ndikhulekile, mhlawumbi ndiphinde ndibonakale kwi-coaching kwakhona, because ke ndisafuna iSAFA ibindinikile i-opportunity mama ndibe ne-license. So ndiyafuna nami ke ngoku uqhubekeka ndenze loo nto, kodwa ndizawuqala ngoku kwapha kwi-Show Village, ndizirefreshe kwi-Show Village. Bakhona no-coach endibakhulisayo, ndigayide bona, so that i-club ibuyele back to kule ndaba ikuyo, nam ndizokwazi uzibona ndiqhuba ndibheka phambili. Coach, lastly, your message to upcoming coaches, to upcoming land administrators, what's your message to them, not only by in the whole Eastern Cape? I think kubalekile
qala umuntu asazi isakhono sakhe asazi istrength sakhe because sizibona ngoku ufuna uba ngupresident ube ungekho nto ikwaziyo when it comes to administration ilento ndisithi ndizibone nami sendilidisha kodwa ndiyazazi abo ndimasterisha khona and then if sinosuka apho ifootball yethu apha e-Eastern Cape ine-problem because abantu bahleli kwiposition abangakwaziyo executa i-responsibilities zabo kwezo position umuntu afuna uba ngucoach engenaso isakhono sobucoach so ndiyayicela zi-coaches nani ezi-football people masike siface reality sibe honest to ourselves that siyamazi into yoba ngubani umuntu ogood kulento masiyomthatheni kulaa ndawo akuyo simbeke kule ndawo akuyo because ii-clubs zethu zikhowutshwa ngabantu abangazinto ngacoaching abacinga uba bayazi coaching and again to all coaches masingayi-underestimate i-education ye-coaching let's go to the-coaching courses ndiyayiqonqozisa loo nto zibaluleke kakhulu sizofunda kakhulu for the benefit of abantwana because abantwana bethu bayabethakala zii-basics because thina zi-coaches we do not have basics. So there's no way ke ngungathi wena ungenayo i-basic ye-coaching uphinde ucinga uzawufundisa umntana right nge-basic because ininzi broad into ye-coaching ayixhomekanga into yoba ngaba umjimise only pha ebaleni abe fit njalo njalo zininzi nezinye izinto ezidibene ne-coaching ozozifumana phaa yiloo nto ke ndisithi ndiyabuyela because Motherwell coaches kwela license ndinayo zizawubenefita you see because we'll be doing that we'll be doing clinics with coaches so that we educate each other ndiyikhuphele nakubo so that nabo babe nayo umdla babone ukuthi nansi moslendo bakwazi uzikhuthaza abaye inkosi. Thanks coach for retirement kubula ukuhlala ko. Thanks coach. Inkosi kakhulu manje. Thank you guys. Ezemidlalo azishe nizivela from coach wasixelela about where it all started in Nabaki coaching and currently what is doing for the community as a Motherwell for football ikwazi ukuthi iphuhle ningayindawo ezemidlalo ziyasha. Ezemidlalo guys azishe lapha eSydney kwi-V slot race 10k and also u5k with the winner uMelkhaya France na myself ke ngolenge ugcabe uzizi ezemidlalo zonke ziyasha. Melkhaya you have won today azishe can babukela bakazishe bana ebinjani race and also how do you feel? I-race bimani kakhulu ngiziva ndivuyile kuba mandiwine kwesibini i-V slot. Yeah. Ndiyathemba nakulo nyaka zayo ndingawuphinda ndiwine kwakhona ndidefend title one back to back. Yeah. When we mention back to back Melkhaya is I mentioned earlier that we consistency of winning is races brightin. Look, i-discipline into ebalulekileyo ku-discipline umamela coach wakho ulandela i-training oyenzayo yiyo endenza uba mandiwine as races ukumamela nokumamela umzimba ukuthi umzimba uthini. Yeah. Melkhaya your message man to abantu abafuna ubaleka ababalekayo ithini? Yeah, i-message yami ithi kubana abantu abafuna ukubaleka they can come and join. Zikhona 5 kilometers. You can walk 5 kilometers with your family, not run 10 k's. Bakhona abantu abaninzi abawalkayo these 5 k's. And bufuna ukubaleka just registerisha ujonga na online ku Facebook we Eastern Province ulandelele wona ukuthi ukwazi uzobaleka nawe ube ncalenye lezi races. Thanks man, ndabula kakhulu guys. Azishe. Just say Azishe. Azishe. Guys, it's Melkhaya Esicho. Now I'm going to be joined by Mr. Michael Bambani ku Azishe uzasixelela yena about the race uyihamba njani namhlanje. You see even turnout namhlanje. Lucky enough I also ran. I saw the surface, I saw the course. It was smooth, only the jungle curves. Jungle hills actually. Next to me I'm being joined now with the race organizer, race director as you can say, Mr. Michael Bambani. Mr. Michael Bambani, welcome to Azishe Midlalo. Manbulele futhi manbulele ndibulise. Mike, because weather perfect turnout of Ilendo athletes today. Super happy. We reached the maximum. The target yet was 1,200. Sipele 1,250. We always appreciate when we get these kinds of support. 3 races in a row, 3 races sold out, and 3 races good weather. It's time for me to take a bit of a rest before I shoot off to Lagos. Lagos. Okay, guys, Mike, it turned out like from now it's February, but Abandu they are into the races, athletics. I think your marketing strategy or how you attract Abandu is working well for you guys. What's next for EP Athletics? What is next for EP Athletics now? It's the Absa Run.
Okay. on the 1st of March. And straight after that, we've got the Euthanatic human race, which is taking place in Dispatch on the 21st of March. And then straight after that, we will be busy planning on the Motherwell Freedom Run 25 April. So it's work all the way, and we will be announcing officially. But let me give the hint of our new Hawker Half Marathon taking place on the 30th of May. Wow. It's going to be big. We're going to announce that officially for sure. Ramak, before I let you go, we're press giving. Would abantu that that they want to enter these races? Itini, how to enter these races? Backbone ATV, unlike Backbone the link on Facebook. But on Facebook, they want to enter these races. Your message to them? Our message to them is people to visit the Eastern Province Athletics website, which is www.epathletics.co.za. Information yonke ikhona pha. Secondly, abanye can also follow the social media platforms, the EP Athletics, which is EP Athletics Facebook page. That is where all the information is. But let me thank Silver Snow, the refreshment sponsor for today. Let me thank the major sponsor, the V-Slots Vukani Gaming company, as the major sponsor. They've invested a lot of money into this race. We really, really appreciate private sector coming on board. Ramak, thanks for your time and appreciate it. Ezemidlalo guys with him now league ugcwabe uzizi ningayindawo niselapha eSydney ezemidlalo azishe. Ezemidlalo guys azishe nje lapha eSydney with the young boys yabona. That means ezemidlalo eqale from madala, from young boys until abadala bayabaleka now. Machita kunjani obaleka namhlanje? It's nice. Ibinjani race? Bebani imental yakho wena? Ibinjani race namhlanje? It was wonderful day. Why you decided ungena these races ezi? Why nifuna ubaleka? So we can stay fit. Yani, and also what else? You. One day I want to become as fast as Usain Bolt. Wow, why you Usain Bolt? Usain Bolt, he deals more on a short sprint. Today is a long marathon. Okay, let's all say Azishe. Sure boys. Ezemidlalo guys Azishe. Ndiyazivela kwivoice bana wonke umuntu uinvolve ama-athletics. Ezemidlalo guys Azishe. Ezemidlalo guys Azishe. Ndi-with Amanda, the winner actually at 10K. Apha ku-V-Slots. Amanda, welcome to Azishe Ezemidlalo. Uziva njani when to be a champion namhlanje uba nguwe i-winner ye-V-Slots u-10K? Ndisiva ndonwabe kakhulu. Yeah. Kaloku unwabile sicisele ku-Azishe ibinjani ikhosi yakho wabaleka wabashiya bakushiya? It be very, very tough, and it was not easy one because I couldn't lead the race. There was a lady that was leading the race. Wow, so eager with that. No, but it was not very easy for me. It was very, very hard. So I was not leading the race, but I stayed close to her, and when she dropped, I took my chance. Sele chance yakho nami ndibalekile u5K ungandihleki as I've saw ilento indaba ye-course we have mentioned also i-course ibinjani namhlanje khaxelela mana babukeli ibinjani i-course yanamhlanje iqala njani from 1K to 5K to from 6 to 10K finishing? Because yale race inzima kakhulu. I mean, from 2Ks there's a hill and you repeat you come back to the same hill that it's inzima. And when you finish there's still a hill at 9Ks. You still have to go through the hill again. So it's very, very hard when the race has hills. But after ufumene imedal yakho for being a champion, la feeling injani? Cela indanga zakho enhlele endlini that they wish one day now zibaleke races. La feeling because you don't like it ngakhala because khala because ibiliphubo lami kahle ne. So yeah, then ndonwabe kakhulu. Because that's what I prayed for. Yeah. Yes. And then obviously when you chandazele, as you have mentioned now, there might be races that are blue start. Qala unyaka ngeziphi those races that ufuna lonyaka or your target for the year ufuna ukuachieve? I think azikoninzi, but I think it's ABSA. Yeah. Because I want to run EP with ABSA. And then the other one is I don't know, human race, but I don't want to run e-road kakul because I'm a track and field athlete, and also cross country. So I don't want to focus on the road that much. So yeah. Yeah, whenever you mention EPP yako, we beat than last year. Since now you're up for 10K.
Oh, last year benbaleke u-37.59. Okay. Yeah, now I want to break that PB. All the best, ne? Thank you very much. Guys, ezemidlalo azishiye ngo-Amanda ke sixelela bana yena this year actually I think next month or next month 1st of March itarget yakhe ufuna iPP yakhe kuyi-improve kwa-Absa Yarano City. Ezemidlalo with Linge Gcwabe masithi azishe Azishe. azishe